1530, tempête bretonne déchaînée. John Fisher, corsaire d'Irlande, voit son navire se briser. Sur les grèves de Binic, l'écume salée dans ses veines. Cork est loin derrière lui, la mer l'a choisi pour sa terre. Fichet, il devient épouse une fille de granit, celle qui l'a recueilli là où les vagues l'ont jeté. Et dans son sang de corsaire se mêle le sang breton. Naît une lignée nouvelle, Fichet des grèves pour toujours. Le sang de la mer coule dans nos veines, de génération en génération. Depuis que l'ancêtre s'est échoué sur les grèves, nous portons ce nom comme un serment. Fichet des grèves. Le sang de la mer ne ment jamais. Il nous appelle, il nous rappelle que nous sommes fils des tempêtes. Et les fils deviennent capitaines, suivent la voie du père. Grand pêche auturière, cap sur Terre-Neuve et son nord. Le petit nord comme il l'appelle, morue salée, horizon infini. Leur voile fend de l'Atlantique, génération après génération. Contre les Anglais qui les chassent, Jacques-Claude rassemble les siens pour leur défense mutuelle autour d'une île refuge qui prendra leur nom de guerre. Une île devient Fichet, gravé dans la géographie pour que nul n'oublie jamais Fichot Island. Sur les cartes marines aujourd'hui encore on peut lire dans la glace et dans le vent l'héritage de ceux qui refusaient de plier. Un nom breton ancré dans le nord, comme un phare pour les leurs. Fichot Island, mémoire vivante des fichets qui n'ont jamais cédé. Le sang de la mer coule dans nos veines, de génération en génération. Depuis que l'ancêtre s'est échoué sur les grèves, nous portons ce nom comme un serment. Fichet des grèves. Le sang de la mer ne ment jamais. Il nous appelle, il nous rappelle que nous sommes fils des tempêtes. Jacques-Claude, sieur des grèves, 1686 à 1767, capitaine corsaire de légende. 22 enfants de son union, Claude et Joseph, ses fils armateurs partent conquérir Saint-Malo, crête un empire maritime presque légal. De Blaise, de Maisonneuve, Brick, Brigantin, Goélette, la flotte Fichet règne sur les flots. Les deux frères bâtissent une dynastie dans les murs de la cité corsaire. Joseph, sieur des jardins, capitaine corsaire à son tour. Le sang irlandais et breton coule toujours dans les mêmes veines. Marie-Catherine, dite Manon, petite fille de Claude Fichet, épouse le 28 mai 1801 Robert Surcouf, le dernier des corsaires, de lignée de sang marin. Se scellent dans le granit malouin les Fichets, les Surcouf, unis par la mer et par le feu. Joseph meurt rue de la Fosse, 12 février 1797. Ses fils ont 17 et 14 ans, mais le sang de la mer ne tarit pas. François, son petit-fils, invente le passage entre les deux rives d'Inard à Saint-Malo. Sur la Rance, les vedettes vertes en 1904. Du voilier au bateau à vapeur, du vapeur aux vedettes à pétrole. Les Fichets traversent les époques, toujours sur l'eau, toujours fidèles. De 1530 à 1970, 440 années sans jamais quitter la mer. Car le sang appelle, le sang de la mer coule dans nos veines depuis 1530 sans interruption.
Terre-Neuve, de Terre-Neuve à Saint-Malo. Nous sommes fichés des grèves, le sang de la mer est notre vérité. Corsaires, pêcheurs, armateurs, passeurs, fils éternels des tempêtes. Le sang de la mer ne s'efface jamais, il traverse les siècles et les naufrages, gravés dans les îles et dans les pierres, dans chaque vague qui se brise, fiché des grèves. Notre océan ment, le sang de la mer, notre héritage, tant que l'océan existera. Notre lignée y coulera. Ficholo, et l'eau perdue dans ma garce. Ficholo les greurs, et l'eau perdue dans nos cœurs. Tant que la mer existera, notre sang y coulera. Tant que les bagues se briseront, les fichés en ton propre genre.